ער האט געפלעגט זאגן די בית ישראל אביסל א שארף ווארט, אבער די סוד איז ווי שטייט אז טאמער זי איז טהורה איז ונקתה מנזרי וזרע, און חזל דרש'ן דאך ומוציא עקרה נפקדת, יא, אין חזל שטייט ומוציא יולדת שחורים יולדת לבנים, יולדת קצרים ביז היינט, פון היינט יולדת אריכים, פון היינט ביז היינט יולדת נקבות יעצט יולדת זכרים, ביז היינט יולדת שתי שנים יולדת שנה, מדרש מאריך. פרעגן דאך אלע די קשיא, די בית ישראל האט אבער געשניטן דא א שארפע ווארט, קומט ער נאך רעשט? קיין למד וואו'ניק רעדט מען נישט דא, זי האלט נאך קיני, נאך קיני סתירה רעדט מען נישט פון קיין למד וואו'ניק, וואס קומט ער נאך רעשט, ניק זענען זיי אזוי, האט ער געזאגט הא גופא, אז זי איז שוין געווען דארטן, די אייבישטער זאל אפהיטן נידעריג, און זי האט זיך דארטן צוריק געהאלטן ביי די פאר ונזרעה זרע, האט זיך דארטן נישט מייאש געווען, נע, זיך נישט מייאש, הא? ווי האט איינער געזאגט, ער איז געגאנגען, ער איז געגאנגען דארטן, ווי ער איז געגאנגען דאס, ער האט גארנישט גייט אים נישט, דא האט ער פארלוירן דאס, ארויפגיין דארטן, פארלוירן דאס, ארויסגיין דארטן, פארלוירן דאס, שוין האט ער זיך שוין געוואלט מייאש זיין, זאגט ער איז ארויף אין ברסלב האט ער געזען דאס קען ער אויך נישט. פארשטייסט? דא, דא רעדט מען די ווארט, ער האט זיך נישט זי האט זיך נישט מייאש געווען, זי איז געווען דארטן נידעריג, זי האט געהאלטן נידעריג אבער זי דארטן זי געהאלטן תורה פאר די פאר ווען איז רז פאר די פאר דא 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 איז ווען איז רז דא איז א מוסר הכרה נפקדת ווייל ווי האט ער געזאגט ווער איז די גרעסטע ברסלב'ער חסיד ווייסטו די יצר הרע ער האט זיך קיינמאל נישט מייאש פון מיר קיינמאל נישט ער קומט מיר ווי דו ביסט ער לאזט נישט הא? נישט מער רבותי אבער מער וועט איך רק מיינען. דא א אנדערע ווארט פון מהרל א מורא'דיגע ווארט אויף פארוואס ונזרעה זרע, די אנדערע סארט ווארט א מורא'דיגע ווארט אלע פרעגן דאך וואס ונזרעה זרע מוצא עקרה נפקדת רעדט זי איז נישט נישט קיין גרויסע צדיקת דא זי טהורה אבער ס'איז נישט קיין גרויסע צדיקת און די מהרל איז מאריך אויף דעם אין שבת קי"ח אין חידוש אגדות דארטן ביי די גמרא אמר רבי יוסי יהא חלקי ממי שחושדין אותו ואין בו זאגט די מהרל זי איז נישט וואס זי איז נישט קיין גרויסע צדקת זי איז נישט, אבער דא די בזיון איז אריבער שלא כדין, זי אריבער א בזיון, בזיון מוז האבן א דעקונג, און זי אז זי עושה הכרה נפקדת, רבותי פון ווער רעדט מען דא, נישט פון גרויסע צדקת, אבער זי אריבער א בזיון, די לשון פון די מהרל איז אזוי, ער זאגט ער האט גענומען לשון, ער זאגט אז די גמרא זאגט דארט אמר רבי יוסי יהא חלקי ממי שחושדין אותו ואין בו, זאגט ער אזוי. כמי שמביישין אותו זאגט די מהרל ויש בו, ער איז ווערט א יענע אינגאטש, א יענע אינגאטש, מי שמביישין אותו ויש בו איז אי כפרה על חטאו כאשר יקבל בזיון, די בזיונות איז די כפרה אויפן חטא, אבער זאגט די מהרל קל וחומר איך יהיה שכרו של מי שחושדין אותו ואין בו. זאגט ער די גאנצע וואס חזל זאגן יולדת סתומים יולדת אריכים יולדת נקבות יולדת זכרים עושה הכרה נפקדת פארוואס ער האט דעם לשון וכל זה פארוואס מפני הביזיון שקיבלו שלא כדין כך מי שנחשד שלא כדין וקיבל בזיון השם יתברך נותן לו כבוד בעולם הבא פארוואס כי מידת השם יתברך להגביה שפלים, דאס וויסן דו גייסט אריבער א בזיון, דאס איז מידת השם יתברך, די אייבערשטער דארף דיר יעצט מגביה זיין, להגביה שפלים, וזה שישפל שלא כדין, זה שישפל שלא כדין, השם יתברך נותן לו כבוד תחת הבזיון. וואס גיט אים כבוד תחת הבזיון?